Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, naˍ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ, teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ htawˇ piˇ gaˇ piˇ bon k'ai piˇ. Maˍ piˇ, yonˍ piˇ, yehˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ-oˆ. Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ-a veuˬ. Maˍ piˇ, yonˍ piˇ, yehˬ laˇ uiˍ laˇ piˇ-oˆ. Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ daꞈ hawˍ daꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ piˇ laˇ piˇ-a veuˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'awꞈ k'ai k'ai tuˬ ve te loˬ. htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ shu htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ. OK. Bon hkawˇ Chi teˇ maˬ k'a taˉ peuˬ k'o, hpehˇ ve yoˬ le, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a ve. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkui ceˇ caˬ hk'aw lo suhˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ viˉ awˬ nyi geh maˇ awˬ ve gu k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, yawˇ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, k'oˆ te la ve teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve hk'aw laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ e maˇ awˬ ta, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ g'aˇ Yaˍkoˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ lo kanˉ te chehˇ ve yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh chehˇ sha cawˬ sha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ awˬ pon bon ga lawˬ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Yaˍkoˆ peuˬ law k'o hk'e leh, oˇ ve ngaˬ hui miˬ hpawˇ yaˇ paˍ le taˇ la, miˬ hpawˇ yaˇ paˍ taˇ la kaꞈ 17 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ hpu taˇ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ nyi ma na uiˍ le, na uiˍ k'oˆ laˇ k'o nawˬ hui oˇ ve te tuˬ le laˇ, shaˍ k'o shaˍ paˍ k'o shaˍ te, na uiˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ na daꞈ le, yawˇ ve yaˇ miˇ 2 hk'awꞈ biˇ ve hk'e k'o na uiˍ yawˇ kaꞈ paw nyi cawˇ ve le. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ laˇ tuˬ, kanˉ te ve awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon ga lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ hpu taˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh, chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ le, 29 nyi teˇ shiˉ aꞈ ngaˬ hui taˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ hui hpaˆ 21 haꞈ teˇ geh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ htaiˇ liˇ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nawˉ oˇ ve hpaˆ 21 kaꞈ teˇ mawˬ tawˆ la leh oˇ ve aꞈ k'awꞈ tawˆ la leh htaiˇ liˇ te ve chi awˬ hk'e leh 25 hk'awꞈ biˇ ve haꞈ bon chiˇ mvuh gaˇ ve ce le. K'awꞈ gu kawˍ ve, htaiˇ liˇ awˬ moˍ k'awꞈ gu kawˍ ve taˍ nawˬ 25 hk'awꞈ gaˬ ve haꞈ bon chiˇ mvuh gaˇ ve. Hk'e law k'o caˬ suhˉ kaꞈ caˇ gaˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, yawˇ hui ceuˇ caˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ yehˬ le, saˉ la te ve oˇ ve awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh gaˇ ve ce. Hk'e k'o chi 29 nyi haꞈ le, caˇ laˇ e maˇ kaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, shinˉ nyi shaˍ g'uˇ bon lawˬ peuˬ a laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o liꞈ hkawˇ gu chehˇ a le. Hk'a k'ai tuˬ ve chaw law k'o liꞈ hkawˇ ca gu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ nyi awˬ haˉ ponˬ k'ai vaiˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui shaˍ hpa ve haꞈ kaꞈ te leh ngaˬ hui htaiˇ liˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu pa laˇ ve pa taw leh, shiˉ peuˬ teˇ nyi k'o hk'e leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ ta teˇ hpaˍ laˬ leh htaiˇ liˇ hk'awꞈ zuhˆ awˬ moˍ taˍ hpawnˬ daꞈ k'ai tuˬ le. Htaiˇ liˇ awˬ moˍ taˍ hpawnˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ. Hk'e law k'o, kanˉ maˇ taˇ kaꞈ a shu yawˇ ceuˇ caˬ hpehꞈ leh nyi ma cawˬ leh yuˬ taˇ leh aˉ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ ceuˇ caˬ awˬ hpaˇ htaˇ na te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ga cawˇ caˇ g'a ga te laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui g'a ga hpoˆ te pa taw awˬ ti kaꞈ kehˬ nyi sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon teˇ g'aˇ le hk'oˆ maˇ maˇ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Shawˍ mvuh lonˉ k'a mvuh le naˍ baꞈ 40 htaꞈ hpeuꞈ leh tuˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ bon hkawˇ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 14. Chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ choˬ hpawˇ oˇ hpawˇ maˇ g'a chiˇ k'ai tuˬ, maˇ g'a chiˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ve bon hkawˇ teˇ geh lawˬ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˇ k'awꞈ paˍ saˍ laꞈ biˇ le yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw na tuˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A lawˉ peuˬ A pa-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ A pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ nyi paˍ nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. yawˇ awˬ to teˇ hkui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo kanˉ g'a te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve, nawˬ geh lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve leh, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ hpawˇ chehˇ taˉ ve yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˍ zuhˇ caw zuhˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ teˇ geh kanˉ te chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh, nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ taˍ laˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ e g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ te veu laˇ leh, yaꞈ nyi 17 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ, nawˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ yawˇ awˬ hk'oˆ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to uiˍ la ve hk'e le, co ha hpawˇ kaꞈ uiˍ la leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ, nawˬ htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ paˍ leh nawˬ htaꞈ kawˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ pa awˬ e awˬ g'aˇ g'a ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ piˇ leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh a pa-oˬ, ngaˬ hui nyi ma teˇ shehˍ tiˉ te leh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve, awˬ nyi ma naꞈ uiˍ 42 hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ te kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, 30 pun, 60 pun, awˬ ha pun gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ nyi ma naꞈ uiˍ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ caˉ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ naˉ da htaꞈ htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh yaˇ miˇ ehˉ ceh teˇ g'aˇ htawˇ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve yaˇ miˇ, daꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ, awˬ pa e htaꞈ haꞈ ve yaˇ miˇ, nawˬ yehˇ g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, laiˉ g'aˇ law k'o, naˬ gawˬ leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ aˉ hk'aw g'a chehˇ ve htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh chi leh yawˇ naˬ chehˇ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ leh, vaiˇ chaw e ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ na la leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ g'a tuˬ, caˉ leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o, kanˉ htaꞈ pa taw leh awˬ baˬ hpawˇ lo g'a tawˆ e chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ leuˇ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve, yawˇ hk'aw hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ pa-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh jiˇ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh g'a k'awꞈ na tuˬ yoˬ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve kanˉ te laˇ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. G'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve kanˉ te paˍ saˍ lonˉ awˬ hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ awˬ hk'oˆ caˉ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ htawˇ G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh, A pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh yuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ taˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ shuˍ tuˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le. Shaw chehˇ htaˇ ca leh maˇ hkawˇ yaˇ awˬ moˍ k'a ve shaˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu cawˇ liˇ shawˉ hpu taˇ shaˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ chehˇ leh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui uˉ k'oˍ pui chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ 11 a pa, yaꞈ nyi 23 nyi hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a maˇ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve mvuhˇ haw piˇ laˇ ve, daꞈ ve chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh nawˬ ve bawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ taˍ k'oˆ teˇ geh gaˬ la taˍ ve kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a shuˍ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te tuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu taˇ teˇ hpaˍ shaw teh taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ laˇ sheˍ. Hpu taˇ chi htaꞈ g'a yuˬ leh yehˇ ve teˇ g'aˇ le teˇ kaˬ le kaꞈ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ tawˆ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ hpu sheh k'ai leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'a taˇ g'a loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ca kuiˬ g'a kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ, teˇ ceuˬ le kaꞈ nawˬ ve awˬ hpu sheh ve hk'aˇ suh, sheh k'ai ve hk'aˇ suh hk'a dehꞈ juˇ k'ai g'a leh, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon naꞈ piˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chaw mawˇ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a maˬ naˍ baꞈ 221 maˬ, 221 maˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ceˇ caˬ shaˍ lonˉ yuˬ taˍ leh hpu taw ngaˬ geh ga tuˬ ve, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1 maˬ ka naˆ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ lawn ngaˬ hui maˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la hpehꞈ ve chaw hpehꞈ leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh, cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ caˇ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ na laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yaˇ ca k'oˆ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chehˇ ve pa taw maˇ oˬ ve le. Bon hkawˇ chi hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la laˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'e leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve na nyi tuˬ ve teˇ hkawˇ le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ ve, แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่ประพฤติตามพระวจนะนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตัวเอง Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ leh g'a na ve pa taw g'aꞈ te paˍ hpehꞈ piˇ. Na ve ceh tiˉ te ve law k'o, nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh maˇ g'aꞈ te ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca gaˬ-oˬ le. Ngaˬ hui bon hkawˇ na ve chi awˬ hk'e leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na ve maˇ heˆ le. Chi hpaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ, oˇ hpaˇ teˇ g'aˇ bon maˍ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ. A lo bon hkawˇ chi ve teˇ maˬ, chi ve teˇ taw, chi ve teˇ pawˆ, oˇ hpaˇ cawˇ jaˇ, mvuhˇ hpaˇ cawˇ jaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ ve awˬ to chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'o, awˬ keu teh laˇ leh awˬ chiˇ awˬ keu teh laˇ leh awˬ hk'e leh, a lo awˬ chiˇ chi teˇ poˬ teˇ g'aˇ caˇ k'o mehˍ jaˇ k'o nawˬ maˇ caˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nyi ve ceh te hk'aˬ hk'e k'ai ve le le. Mehˬ ngaw ngaw a lo shaiˍ chi ve teˇ shaiˍ shu caˇ jaˇ a htoꞈ, mehˬ ngaw ngaw yoˬ caˇ laˇ k'o, hk'e k'oˆ leh nawˬ maˇ caˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ vuiˬ teh leh nawˬ maˇ k'awꞈ caˇ leh oˇ shu htaꞈ k'awꞈ chiˇ piˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Shu awˬ pon nawˬ taˇ ca dawˇ nyi. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma gu cawˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a leh, tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, na maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve yaꞈ nyi chi hk'a gaˬ le. Ngaˬ hui hpehꞈ jaw ve hk'e ceh, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ co-e hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ laˬ k'o, hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˇ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kaꞈ hk'aw lo shiˍ yuˬ sheh yuˬ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yaw laˇ tuˬ, dawꞈ laˇ tuˬ, htawˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ te laˇ leh, shehˆ shiˉ chi teˇ shiˉ shehˆ shiˉ gaˬ la le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˬ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve nyiˇ shiˉ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi-a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 11, 14 hk'a gaˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ maˇ teꞈ sheˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve maˇ te sheˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ geh chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve bon ceh lawˬ, bon lawˬ chehˇ leh hpu taˇ keu chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ceh dawˇ ve, chi hk'e dawˇ ve chi ve chaw maˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la tuˬ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ g'a tawˆ la ve. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ la ve Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ dawˇ le. Ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui te leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve mehˆ, nawˬ ngaˬ hui dawˇ leh venˇbaˆ ponˬ g'a ve mehˆ leh Yeˍsuˆ te laˇ ve mehˆ. Awˬ chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve pa taw, a shaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la maˇ g'a le. Suh ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ, suh ve iˉ shiˍ yeˬ teˇ yeˬ teˇ cehˬ a chi awˬ hk'aw leh, nawˬ miˬ hkuiˇ hk'aˬ ma k'awꞈ keu piˇ, iˉ kaˆ hk'aˬ ma pfuhˍ piˇ kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpuiˇ leh awˬ hk'aw leh hteh baˬ, hteh baˬ e ve cehˬ tiˉ yoˬ le, hpuiˇ baˬ e ve cehˬ tiˉ yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve chi awˬ hk'aw leh nawˬ bon hkawˇ hk'aˬ ma na, nawˬ bon kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw a shaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw uiˍ la maˇ g'a ve co ha hpawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ law k'o chi te cawˇ laˇ, oˇ te cawˇ laˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ shiˍ ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ dawˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te chehˇ k'o te k'ai ve, shu hk'aˬ hk'e te mawˬ k'o te ve, oˇ hk'e te chehˇ, oˇ hk'e te ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve k'o le. Tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui ve awˬ hawehꞈ kaꞈ ceh kaꞈ nyi nyi le. Ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le g'a te ve, nawˬ liꞈ iˉ yawˬ shiˍ k'ai piˇ k'o yawˇ liꞈ g'a henˇ ve le. Nawˬ chi te oˇ te k'oˆ k'o yaˇ chi g'a te k'o maˇ te law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ mehˆ yaˇ nehˬ ehˉ htaˇ k'o hk'e le, ngaˬ e tawˇ tcuhˍ a leh k'o yawˇ heh hk'aw k'ai k'o, maˇ uiˍ ce leh le heh hk'aw te maˇ g'a ce leh, chi te mehˍ oˇ te mehˍ k'oˆ laˇ ve, oˇ taˇ vaˇ k'o maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ shaˍ k'o heh puiˉ heh awˬ ngaˆ hpui hpfuhˆ toˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o ngaˆ chehˇ ve, ngaˆ kuˬ chehˇ ve, ngaˆ pawˆ toˇ chehˇ ve, awˬ hpui cawˬ maˇ cawˬ ve, awˬ hpui paˇ chehˇ maˇ chehˇ ve kaꞈ shiˍ ve k'o awˬ lawn k'o te jaˇ-oˬ leh le heh puiˉ hk'aw oˇ htaˇ oˇ hk'e tiˉ ca te k'ai leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la k'o chaw mawˇ g'uˇ suhˍ aˉ hk'aw ha k'awꞈ la ve, oˇ hk'e te gaˬ la leh, chaw mawˇ gaˬ la leh yaꞈ nyi te tcuh laˇ ve maˇ te sheˍ law mehˍ k'oˆ laˇ k'o leh, poˬ htoˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ te haˉ ve aˉ k'aꞈ g'a mui juˬ ve, g'a mui baˬ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh chaw mawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le maˇ te pa taw, hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-o tehꞈ shiˍ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve k'o, na g'a law k'o ngaˬ hui maˇ awˬ to le. Nawˬ aꞈ liꞈ henˇ tcuh laˇ ve awˬ chawˇ shiˍ daꞈ leh jeˬ daꞈ leh, oˇ awˬ ca kaˇ dawˆ daꞈ guiˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Shu aꞈ ca dawˆ e ve, shu mawˇ ca hk'awˇ ve oˇ hk'e ca te guiˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui ma aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le. Oˇ ve aꞈ maˇ te leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ na g'a leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ca te k'ai law k'o maˇ cawˬ. Yawˇ hk'e te law k'o co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a k'o, chi pa taw leh a shu yawˇ awˬ to maˇ na g'a k'o co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Ngaˬ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ aꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'o, ngaˬ awˬ hk'e le kaˇ tuˬ Yeˍsuˆ kaꞈ haꞈ yuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh bon yehˬ k'ai leh hpu taˇ keu, bon lawˬ haˉ k'a muiˬ liꞈ hk'a haˉ k'a muiˬ hkawˇ k'a haˉ k'awꞈ k'awꞈ la k'o haˉ k'awꞈ chehˇ k'o, chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ k'o shu kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ shu aꞈ maˇ ca kaˇ shu shaꞈ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'e te chehˇ leh, a shu yawˇ chehˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ ceh nyi hk'aˇ suh ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nawˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve k'o, nawˬ g'aˇ ga caˇ chehˇ ve, nawˬ kanˉ te chehˇ ve, nawˬ muiˬ caˇ ve aꞈ nyi nyi. Nawˬ shaˍ maˇ te cehˬ tiꞈ ve, awˬ shaˍ maˇ te tuˬ ehˍ ceh tawˆ ve. Nawˬ shaˍ maˇ te htuˉ tiꞈ ve, awˬ k'awꞈ awˇ ve, awˬ nyi htuˉ ehˍ ceh g'a ve. A shu nyi hk'aˇ suh le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw heh te ve le, yehˇ heh te ve. Oˇ ti mi maˇ yehˇ heh te ve. Caˬ shiˍ teˇ piˆ tiꞈ ve 30 piˆ g'a ve. Oˇ ceh hk'awꞈ caˬ shiˍ maˇ g'a k'oˆ ve k'o nawˬ lawˇ a nyi, nyi hk'aˇ maˇ ca suh mehˍ le. Oˇ caˬ shiˍ teˇ piˆ te k'o hk'e leh, 50 piˆ 60 piˆ le, 70 piˆ oˇ hk'e g'a k'o lo, oˇ miˬ hkuiˇ daꞈ ve a lo ceh hk'awꞈ caˬ ti ve caˬ shiˍ caˬ nu, caˬ shiˍ g'a maˇ mehˍ k'oˆ ve mehˍ le. Caˬ shiˍ awˬ nawˬ lawˇ a nyi k'o caˬ teˇ yawˇ e ceh ci leh teˇ nu tawˆ la leh, caˬ nu ve teˇ nu ve chi awˬ yawˇ awˬ chi shiˍ shiˍ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve a, 20, 50 teˇ ha ha k'awꞈ nawꞈ laˇ ve a, g'a maˇ jaˇ ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ maˇ g'a sheˍ k'oˆ ve mehˍ le. Nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ ve. Shaˍ maˇ teˇ htuˉ tiꞈ a law k'o hk'e leh a, k'awꞈ hawˇ ve chi hk'e leh a, awˇ ngaˇ chi kaꞈ shawˍ maˇ g'a hawˇ law k'o hk'e leh g'a ve maˇ k'oˆ sheˍ k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te shaˍ maˇ oˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a maˇ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te caˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ daꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e te nawˬ kanˉ te chehˇ ve chi, chi ve teˇ hk'awꞈ hk'aw nawˬ ha pa hpfuhˇ chi ma g'a ve k'o, neˇ hk'awꞈ k'o nawˬ hoˉ chi ha pa hpfuhˇ chi kehˉ leuˉ leh k'awꞈ taˆ e laˇ tuˬ ve, nawˬ te chehˇ ve nawˬ hawˇ chehˇ ve chi ve teˇ hk'awꞈ hk'aw chi ma hawˇ g'a k'o, neˇ hk'awꞈ k'o chi kehˉ k'awꞈ hawˇ g'a maˇ tuˬ ve, nawˬ dawˇ nyi leh cawˇ caˇ leh nawˬ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi co ha hpawˇ chi a, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la awˬ leh, cehˬ hk'awꞈ hk'e leh ngaˬ bon yehˬ oˇ hk'e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve ceh te ve, neˇ hk'awꞈ k'o liꞈ hpu kaꞈ g'aw la tuˬ, neˇ hk'awꞈ k'o hk'e leh liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a chiˇ mvuh la tuˬ, hpu taˇ keu ve ceh teˇ maˇ teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ G'uiˬsha geh a hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh cawˇ caˇ ve a, nyi ma cawˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te k'o shu shaꞈ jaˇ, shu k'ai k'o shu te, k'oˆ a k'o te a k'o shu k'oˆ hk'e ve na bawˬ jaˇ, shu hkawˇ maˇ ca na gaˇ chi pa taw ngaˬ chi hk'e ceh te chehˇ ve, cawˇ jaˇ ve nyi ma sha jaˇ ve taˇ ca shuˍ shaꞈ la k'o, chi hk'e ve yaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve k'o, lehˬ chi hk'e ve pa taw leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve, leh venˇbaˆ cawˬ ve a pa taw leh, venˇbaˆ cawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ cawˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ tawˍ a ve, chi pa taw venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh cawˇ ve le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui kaꞈ, oˇ ngaˬ hui meh co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e ceh uiˍ la ve le. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ leh yaˇ yehˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la cawˇ ve chi ngaˬ hui maˇ te. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'o te gaˇ ve, ngaˬ meh co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ jaˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la g'a tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la g'a ve chi awˬ hk'e leh a shaꞈ maˇ cawˬ ve ceh maˇ heˆ. A shu yawˇ awˬ to maˇ shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Leh awˬ hk'e leh a shu yawˇ chehˇ kuiˬ ceh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, a shu chehˇ kuiˬ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, yaꞈ hk'aˇ te k'ai hk'aˇ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ ve. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'aw leh, G'uiˬsha maˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui maˇ maˇ shiˍ leh, co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a leh, hk'e k'o na g'a tuˬ ve cawˇ caˇ te cawˇ ve le. G'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw chehˇ tuˬ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ cawˇ caˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ cawˇ caˇ jaˇ mehˍ le. A shu kaꞈ kaˇ daꞈ e vuiˬ a laˇ k'o, kaˇ awˬ suhˉ tawˆ laˇ k'o awˬ suhˉ vuiˬ g'aꞈ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ k'o, a nyi hk'awꞈ hk'aˬ hk'e k'o cehˬ hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve. Co ha hpawˇ maˇ cawˇ caˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'o cawˇ caˇ ve po htoˇ le. Jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ yaꞈ piˇ, chi ve vuiˬ teh oˇ ve vuiˬ teh, chi ve ca teh oˇ ve ca teh te leh g'aˇ hteꞈ te ve. Yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ve k'o, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha kaꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ, bon kaꞈ lawˬ maˇ g'a sheˍ, liꞈ hpu ceh kaꞈ g'aw maˇ g'a sheˍ, maˇ cawˇ caˇ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve k'o shiˍ nawꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e leh htoꞈ ma te leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ k'aˉ le, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ceh ca hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o suh ve gu ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la le k'oˆ k'o, chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ cawˬ maˇ le leh ceuˬ leh yaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngeh chaweh ve hk'aw ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh tehˆ nyi tuˬ ve k'awꞈ nawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh caˉ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 28 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi gaˇ le k'o, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ gaˇ ve le k'o le. Maˇ uiˍ la teˇ k'oˆ ve a le, uiˍ la-oˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ ve k'awꞈ shiˍ cawˇ ve. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, uiˍ la-oˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ shiˍ law k'o, ngaˬ meh uiˍ la-oˬ leh k'oˆ maˇ uiˍ la-oˬ leh k'oˆ ma le. Ngaˬ meh biˇ biˬ leh k'oˆ ma le. Ngaˬ meh awˬ hk'e leh awˬ lawˉ pfuhˍ yehˇ leh k'oˆ ma chi hk'e le maˇ shiˍ ve. Chi pa taw leh co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw le. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve ceˇ le. มีชีวิตที่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'oꞈ-e leh tehˆ nyi tuˬ ve, ตัวอย่างง่ายๆ ve teˇ maˬ nyi law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ co ha hpawˇ uiˍ la ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ pon ngaˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'a hpfuhˇ tuˬ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve kanˉ chi htaꞈ ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ, dawˇ nyi k'o dawˇ hkuiꞈ, dawˇ teuꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve Yeˍsuˆ kaꞈ kuiˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve dawˇ haˍ ve chi taw taw chi awˬ hk'e leh, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ k'o hpehꞈ la maˇ g'a ce. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o chi hk'e ceh ceh tawˆ la ve k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yawˇ maˇ te gaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ yoˬ law k'o hk'e leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai piˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e g'a haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ le. Pawˇluꞈ kaꞈ nyi, Pawˇluꞈ kaꞈ nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve nawˬ dawˇ nyi, shu g'aꞈ hpeh ve, shu g'aꞈ jawꞈ ve, htawnˍ hk'aw suh yuˬ keu ve, shu dawˇ ve k'oˆ ve, oˇ chaw hk'e mehˆ haˉ pui baˬ ve k'o, chaw hk'e mehˆ awˬ paˉ shawˍ leh awˬ moˍ shawˍ leh bawˆ daꞈ lawꞈ lawꞈ ve le. Hk'e kaꞈ yawˇ yawˇ hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o Peˍtruˆ htaꞈ maˍ tcuhˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ k'o Pawˇluꞈ htaꞈ maˍ tcuh ve, G'uiˬsha Pawˇluꞈ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ, Pawˇluꞈ chi yawˇ shiˍ leh G'uiˬsha ve hkawˇ yawˇ na g'a, yawˇ g'a kaˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ na yuˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ shu k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ suh ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ puiˉ ve, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha yaw laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ dawˇ cawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ, lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le kuiˬ tawˆ la suhˍ hk'e le hpehꞈ awˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o g'a te ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ teˇ chi pun teˇ pun cawˬ, teˇ meunˍ meunˍ nawˬ g'a keu cawˇ ve, teˇ hinˉ nawˬ g'a keu cawˇ ve, hkaˆ nyi peuˬ-oˬ, hkaˆ nyi k'oˆ le, hkaˆ nyi peuˬ-oˬ, hkaˆ nyi a loˬ, tuˇ chi keu k'o ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ maˇ-oˬ k'oˆ ma le, maˇ maˇ lawꞈ-oˬ, maˇ biˇ-oˬ k'oˆ ma. Chi pa taw leh shiˉ la jaˇ, keu maˇ haˆ, keu bawˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ law k'oˆ k'o, dawˇ nyi chehˇ tuˬ maˇ loˍ g'a hkaˆ keu ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e g'a dawˇ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ uiˍ la ve k'o chi hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpiˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ mvuhˇ nyi taˇ k'ehˬ tcuh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ le, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw teˇ mvuhˇ nyi taˇ k'ehˬ tcuh beuꞈ ve k'o chi, k'o beuꞈ jaˇ peuˆ nehˆ daꞈ law law yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a mvuhˇ nyi k'ehˬ law k'o venˇbaˆ g'a hpehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a law, chi hk'e te na yuˬ puiˉ ve chi ve k'o co ha hpawˇ uiˍ la ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ laˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a sheˍ. G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shaˍ kaꞈ maˇ te sheˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ yaˇ ehˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la ve, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ ve le, na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ ve, na yuˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh na awˬ na yuˬ a ve k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te, oˇ hk'e le puiˉ a, oˇ hk'e le hpehꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ sheh Yaˍkoˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh g'aw leh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ maˇ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi a shu awˬ to a heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh na yuˬ ve k'oˆ laˇ k'o te ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw tawˆ la cawˇ ve le. Shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Ca k'oˆ daꞈ k'o, meuˇ a leh ca k'oˆ daꞈ laˇ k'o, po htawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hiˇ ve kehˉ kaꞈ shiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ a laˇ ve yaꞈ k'awꞈ nyi a law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu shiˍ ve a maˇ shuˍ, Liꞈ hpu g'aw ve a maˇ shuˍ le. Bon yehˬ kaꞈ k'ai gaˇ k'o k'ai, bon kaꞈ lawˬ gaˇ k'o lawˬ, Liꞈ hpu kaꞈ g'aw gaˇ k'o g'aw, maˇ g'aw gaˇ k'o maˇ g'aw, chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ uiˍ la awˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ sheˍ. Co ha hpawˇ uiˍ la awˬ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ dawˇ cawˇ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ ha lehˬ leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a te ve k'o, Maˍriˆ ngaˬ nyi nyi sheˍ le, Yeˍsuˆ awˬ yaꞈ shawˉ teˇ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, Christmas ha pa loꞈ e ve le. Maˍriˆ yaꞈ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Yoˇsehꞈ htaꞈ ka tiꞈ te daꞈ ve k'o maˇ heuˆ sheˍ, maˇ heuˆ sheˍ ve chi, yaˇ hui k'o haˉ chaw yaˇ hui k'o shu baˬ pehˍ la ve k'o, hk'e kaꞈ Maˍriˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ-oˆ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceˬ ma yoˬ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve hk'e le nawˬ te tcuh laˇ ve hk'e le oˇ teˇ g'aˇ tcuh laˇ. Chi hk'e le ve pehˬ jaˇ k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ leuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ te tcuh laˇ ve tehꞈ shiˍ kaꞈ, shu aꞈ ca chiˇ keu, shu aꞈ ca chiˇ baˬ ve, oˇ hk'e le ve pehˬ jaˇ. Chi pa taw chi hk'e le hpehꞈ la law k'o hk'e co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ. Co ha hpawˇ uiˍ la ve law k'o, nawˬ maˇ te gaˇ, hk'aˬ maˇ te bawˬ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ te ve awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, na yuˬ leh g'aꞈ te ve, chi hk'e le ve chi hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 21 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai ve hk'aw Laˇ hoꞈ ve hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ k'oˆ law le, maˇ mawˬ le. Laˇ hoꞈ ve oˇ ve Htaiˇ ve hk'aw k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le, เตือนสติ maˍ ve awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Oˇ ve Htaiˇ ve liꞈ awˬ hk'aw naˉ, chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chaw, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'aw hk'e le ve chaw le, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve k'o, ตักเตือนกันได้ แนะนำกันได้ co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve chi hk'e leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ ve, chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve ceˇ. Oˇ maˇ heˆ mehˍ le, nawˬ chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ ca nyi, ngaˬ hui chaw yaˇ ca nyi k'o, Laˇ hoꞈ yaˇ ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ ca nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpaˆ pfuhˇ mehˇ le shaˍ le, hpaˆ pfuhˇ, Hkriꞈ yaˇ hpaˆ pfuhˇ, Laˇ hoꞈ yaˇ hpaˆ pfuhˇ hpehꞈ ve htawˇ maˇ hpehꞈ. Laˇ hoꞈ yaˇ peuꞈ meuˍ shaˉ chuˇ nyi, Hkriꞈ yaˇ peuꞈ meuˍ shaˉ chuˇ nyi hpehꞈ ve chaw htawˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ chuˇ tcuhˍ la k'o hk'e leh behˬ la ve, kuiˇ la ve le, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve, htaꞈ la ve, juˆ la ve, oˇ hk'e le hpehꞈ ve, oˇ hk'e le ve pehˇ jaˇ. Oˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, hpaˇ nawˬ chi hk'e te maˇ cawˇ, hk'e te maˇ cawˇ mehˍ, nawˬ shiˍ maˇ heˆ k'o, nawˬ kehˉ ngaˬ shiˍ ve hk'e la ve le. Shaˍ tiꞈ ca piˇ daꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co ha hpawˇ uiˍ la oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Leh a shu yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh yuˬ puiˉ ve, มีความรับผิดชอบ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a leh yuˬ puiˉ ve. Nawˬ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ law k'o, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ nawˬ yuˬ ve hk'a dehꞈ maˇ hpehˇ baˬ le. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw law k'o chi hk'e k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ dawˇ kaꞈ, shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, shu maˍ laˇ ve, shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve, Teˇ g'aˇ chehˇ law k'o teꞈ chiˉ maˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te g'a law k'o caˇ leh k'awꞈ te g'a tuˬ ve. Chi hk'e le ve le, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve chi, tawˇ yaw maˇ hpehꞈ, k'oˆ maˇ hpehꞈ, maˍ maˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. A maˇ dawˇ cawˇ chi hk'e te, oˇ hk'e te, chi hk'e k'ai, oˇ hk'e k'ai laˇ ve pa taw leh k'oˆ k'o, hkuiˉ leuˆ kaꞈ k'o teˇ moˍ k'awꞈ shawˍ tawˆ e ve le. Teˇ moˍ k'awꞈ te tawˆ e. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve pa taw, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'e leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve, te cawˇ maˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ na g'a leh nuˇ nehˬ ve hk'aw haꞈ yuˬ puiˉ ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve chi chaw mawˇ le, chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pawˆ daꞈ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a cawˇ caˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve na g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve chaw chi hk'e le ve k'o hk'e leh, co ha hpawˇ lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ sheˍ. K'oˆ a maˇ hpehꞈ, maˍ maˇ hpehꞈ le. K'oˆ a k'o beˇ a k'o hk'e leh caˬ ve g'aˇ hteꞈ puiˉ buˇ buˇ te leh, oˇ hk'e k'ai laˇ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, maˇ maw maw nawˬ ve shaˍ sai ve naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma te le naˍ dawˇ nawˇ k'o, hk'e te leh, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve k'o, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ oˇ ve chi oˇ htaˇ hpaˍ yaˇ awˬ liꞈ hpu yeˇ htaˇ k'o hk'e leh, yawˇ hui yawˇ hk'e leh oˇ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ca hiˇ chehˇ sheˍ le, hiˇ kaꞈ maˇ peuˬ a ve chi hpaˇ. Hk'e te teˇ nyi nawˬ mawˬ daꞈ leh oˇ yawˇ kaꞈ nawˬ oˇ ve lo ma shaˍ sai a laˬ leh hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ chaw maˇ k'oˆ, ca laˬ leh nawˬ kaˬ lo mawˇ tiˍ piˇ leh awˬ nyi shawˉ hk'e laˇ hpaꞈ nyi hk'e laˇ teˇ nyi g'a chehˇ cawˇ law k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o vuiˇ jaˇ ve a pa taw leh, yaˇ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ laˬ k'o hk'e leh nawˬ kaˬ lo jehˇ te ve shu ga laˇ leh yawˇ hk'e le ve dawˇ nyi leh awˬ ti ca chehˇ ve k'o nawˬ mawˬ daꞈ leh, hk'aˬ naˉ naˬ k'ai ve le ha lehˬ ve. Chi hpaˇ k'oˆ ve oˇ htaˇ hpaˍ yaˇ awˬ liꞈ hpu yeˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve k'o, yawˇ oˇ saˍ laꞈ paˇ awˬ kaꞈ yawˇ meh leuˆ laˇ shehˍ teˇ ca k'oˆ kuiˬ hk'e leh hk'e taˇ k'oˆ, saˍ laꞈ shiˍ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, saˍ laꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ k'o, neˬ maˇ chehˇ maˇ g'a mehˍ k'oˆ piˇ, po htoˇ hk'e k'oˆ leh meh g'a caˍ gaˇ ve k'o, yaˇ k'aˉ leuˆ paˍ chi hpaˇ le ngaˬ dawˇ a k'oˆ ve, caw taˆ caw yaꞈ k'ai yoˬ. A hkaˍ yaˇ te toˇ leh hpuiˇ lawˬ ve a nyi. Hk'e te leh, Laˇ hoˍ yaˇ chi ma ma chehˇ ve le. Laˇ hoˍ yaˇ chi ma ma chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, saˍ laꞈ-oˬ le, chi hpaˇ caw taˆ caw yaꞈ chi hk'e te chehˇ, nawˬ vaˆ ceh k'oˆ a, yawˇ hui vaˇ baˬ ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ le nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh laˇ k'o, nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh k'o, ngaˬ oˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ oˇ ve peˇ nyaˇ ca k'awꞈ heˆ htaˇ le, nawˬ kaꞈ maˇ vaˇ tcuh, yawˇ hui vaˇ baˬ k'oˆ ve k'o, Laˇ hoˍ yaˇ le, awˬ chawˇ hpehꞈ lo chehˇ leh, hk'aˬ hk'e te ngaˬ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ piˇ taˇ yaꞈ. Chi hk'e le ve chaw g'uˇ a yaꞈ k'awꞈ neˬ maˇ kaꞈ chaw yawˇ kehˉ k'awꞈ g'uˇ k'ai la k'oˆ piˇ leh maˇ yaꞈ piˇ. Hk'e te chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ k'o, po htoˇ taˇ heꞈ oˇ htaˇ maˇ shuˍ le. Chi hpaˇ shiˍ a suh htaˇ nawˬ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve hk'aˬ naˉ laˬ k'ai ve htawˇ, tawˇ yaw laˇ ve miˇ, ngaˬ k'o kiˍ ve k'awꞈ e gaˇ ve le, yawˇ k'o puiˉ yuˬ tiˍ la tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, k'oˆ a maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ a maˇ hpehꞈ ve, dawꞈ a maˇ hpehꞈ ve, dawꞈ a k'o caˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh le, nyi hk'aˇ suh ve hk'e le te hk'awꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve ce. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chi hk'e leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, maˇ te cawˇ law, chi te cawˇ law, oˇ te cawˇ law, chi G'uiˬsha loˍ law tehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to yawˇ ความรับผิดชอบ cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ moˍ yaˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui nyi ma maˇ sha, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ htaˇ te, ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui maˇ pehˬ leh maˇ te k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve ce le. Co ha hpawˇ awˬ chaw mawˇ hpehꞈ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ ve nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ te chi maˇ heˆ, G'uiˬsha a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh teˇ geh hpehꞈ la te ve. Ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve chi a shu shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh shu awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh, a hk'e k'oˆ laˇ law k'o kaꞈ, awˬ yoˬ laˇ k'oˆ leh, awˬ bon hkawˇ yaw piˇ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ cawˇ la tuˬ maˇ la tuˬ a shu yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te ve chaw chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o leh meuˇ teˇ ceuˬ co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve chi Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ te ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ g'aꞈ te ve chaw chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw ce. Hk'e k'o miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Po htoˇ a shu yawˇ awˬ pon g'aw shaw hpoˇ, a shu yawˇ nyi ma sha ve, a shu yawˇ ha lehˬ ve, a shu yawˇ pehˬ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ g'aw g'aꞈ yuˬ te k'ai ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chi hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ jaˇ le. Cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh shu yawˇ g'a awˬ leh yawˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o shu hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ ve chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ te chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ce ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o hk'e leh, co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ce. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e le, hpu cawˬ ha laˇ law k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'oˆ maˇ heˆ, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te k'oˆ maˇ heˆ, miˬguiˬ vuiˬ hpoˆ yehˬ vuiˬ teh kaˇ vuiˬ teh ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve chi hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to po ceh miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ ve ce. Co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi awˬ hk'e leh, dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hpu taˇ taˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ law, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kanˉ te ve, awˬ ceuˬ te ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ te ve, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e le, awˬ moˍ yaˇ awˬ hk'aw teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh uiˍ la tuˬ te ve, chi hk'e le ve dawˇ law ve miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ shu awˬ to pon maˇ heˆ. Co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw teˇ geh laꞈ sheh caˇ leh ho te ve, nyi ma cawˬ ve, co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ a yiˇ te ve, chaw chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve ceˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'a leh, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ te gaˇ jaˇ le. Shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ te gaˇ jaˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ nyi nyi le, g'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh chi teˇ hkui ngaˬ hui ma Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ le, na yoˇ aˬ nuˇ hti kaꞈ g'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh shu k'awꞈ hpoˆ vaˇ jaˇ leh, cawˬ ve hehˉ a, kaꞈ naˆ hpuiˇ ca yuˬ baˬ la ve te ve le. Oˇ ve taˆ la leh, chi ve yawˇ maˇ taˆ la leh mvuhˇ ceh chehˇ leh a miˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ taˆ la leh hk'ai ca vaˇ la nyi hk'ai k'ai leh ngaˬ vaˇ la ve mehˬ, ngaˬ te la mehˬ k'oˆ gaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ g'a gaˇ ve le, yawˇ kanˉ te ve mehˬ k'oˆ gaˇ ve. Chaw teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ daꞈ k'o yawˇ aꞈ keu a mehˬ k'oˆ leh, chi hk'e g'a tuˬ ve ca cawˇ caˇ te ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, co ha hpawˇ maˇ uiˍ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e hpehꞈ ve. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ maˇ k'a ca k'o beuꞈ jaˇ vaꞈ guˬ g'awˬ te sheˍ ve le. A le, chi te gaˇ jaˇ maˇ te ca k'o, shu mehˆ shu g'uˇ suhˍ maˇ g'a tawˆ ya maˇ g'a te k'o hk'e le, maˇ hpehꞈ ve nyi ma maˇ sha, chi hk'e le ve chi co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve le. Co ha hpawˇ yaˇ yehˇ sheˍ ve, shu chiˇ mvuh laˇ ve, shu mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a ve, shu dawˇ cawˇ ve, shu ha lehˬ ve, oˇ hk'e te laˇ ve awˬ ceuˬ a ve Facebook awˬ hk'aw suh g'a te jaˇ le. Ngaˬ hui maˇ te keu k'o shu กดไลค์ กดแชร์ g'a hteꞈ te laˇ k'o htawˇ, chi chi maˇ k'ai la ve a lo ha lehˬ jaˇ mehˬ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e te laˇ k'o nyi ma, nawˬ te keu leh shu maˇ กดไลค์ กดแชร์ maˇ te laˇ law k'o, a lo ngaˬ chi shu a yeˇ maˇ te laˇ, teˇ pawˆ k'o maˇ hpoˆ mehˬ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh hk'e la ve. Chi hk'e le ve chi hk'e le a, nyi ma sha leh ha lehˬ leh shu chiˇ mvuh laˇ ve awˬ ceuˬ mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ceh g'aꞈ te ve chi hk'e le ve chi yaˇ yehˇ ve taˇ heˆ ceˇ. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi chi hk'e maˇ te le. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve ceˇ. Chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ la ve. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ law k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ shaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ, ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ peuˇ maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve le. Maˇ te piˇ k'o beuꞈ ve. Ngaˬ hk'aw k'oˆ law k'o ceˇ caˬ awˬ hk'aw oˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ca maˍ ve k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ yaˇ leh lawˇ kiˍ yaˇ heuˆ ve law k'o saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ a kaꞈ taˇ ca k'oˆ k'oˆ piˇ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ a k'oˆ ve chaw, saˍ laꞈ oˇ ve le nawˬ yaˇ laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ law k'o yawˇ lehˬ Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Liꞈ hpu maˇ na g'a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve. Saˍ laꞈ oˇ ve nawˬ saˍ laꞈ kaꞈ taˇ te tcuh loˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw k'ai lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ ve a. Hk'e lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ heuˆ daꞈ k'o G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve a. Saˍ laꞈ chu nuˇ g'awˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ yaꞈ shawˉ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ k'o hk'aˬ hk'e te hk'aw le G'uiˬsha yuˬ ceh ve lawˇ kiˍ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh va le. Oˇ hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ k'o yaꞈ shawˉ G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh ceh piˇ heuˆ daꞈ k'o nawˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e k'ai le. Saˍ laꞈ cuˇ taˇ chaˇ sheˍ bawˇ hpu a maˇ ku mehˍ hk'e la ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ cawˇ ve chi pa taw leh lawˇ kiˍ yaˇ leh bon yaˇ heuˆ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ laꞈ k'awꞈ taˇ toˆ tcuh k'oˆ ve maˇ toˆ gaˇ ve maˇ heˆ a le. Taˇ toˆ tcuh k'oˆ maˇ laˬ ve k'o G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh ve k'oˆ k'o awˬ pon yaˇ maˇ cawˇ, G'uiˬsha yuˬ ceh k'oˆ k'o Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ e. Te a pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi hk'e le ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le maˇ hawˍ a kaꞈ maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ saˍ laꞈ nawˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ mehˍ, ngaˬ yaˇ chi hk'e k'ai mehˍ, oˇ hk'e k'ai mehˍ hk'e laˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve a chi to yaꞈ le. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh chi hk'e le ve chi hk'e leh co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw co ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ law k'o g'a na g'a ve yoˬ. Chi ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ k'o chi ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a ponˬ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha ga laˇ g'a tuˬ ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e le ve chi hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ law k'o hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh a shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chaw k'oˆ ve law k'o hk'e leh a miˬguiˬ yaˇ hk'e le maˇ te. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te ve, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ sheˍ law le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui mehˆ uiˍ la-oˬ law leh, ngaˬ hui mehˆ yaˇ yehˇ sheˍ law laˇ. Dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw co ha hpawˇ lo cawˇ caˇ leh uiˍ la tuˬ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui มือถือ awˬ hk'aw ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Chi teˇ g'aˇ suh laˇ ve, teˇ g'aˇ suh laˇ ve kaꞈ teˇ hkui tiˉ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ shiˍ, teˇ hkui tiˉ mawˬ ve le. Hk'e k'o ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a mawˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o yaꞈ k'aw oˇ ve ponˬ maˇ g'a, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ leh G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ laˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la peuˬ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui g'a na g'a kaˇ k'ai peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ ga laˇ ve pa taw, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheˍ yuˬ leh, nyi haꞈ shaˉ ga laˇ tuˬ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh k'awꞈ lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ yuˬ baˬ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve, nawˬ awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o, yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ awˬ hk'aw g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheˍ yuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve dawˇ ve nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ yeˬ la tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chaw mawˇ lonˉ k'a muiˬ naˍ baꞈ 223 maˬ k'a chiˇ mvuh peuˬ k'o, saˍ laꞈ bon naꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ taˉ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Amen. pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'e chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.